Үтүө күннэн. Аһыы утах төһөлөөх эрбэх дьиэ кэргэн дьылҕатын алдьаппыта буолуой, киһи доруобуйатын айгыраппыта буолуой? Бүгүн аһаҕастык биэриибитигэр биир сыл бу аһыы утахтан бэйэтин баҕатынан төлөрүйэн чөл олоххо төннүбүт киһи историята. Билиһиннэрэбин, ыалдьытым үтүө күннэн. Бэйэн историяҕын саҕалаа, хаһааҥҥыттан бу аһыы утаҕынан эн үлүһүйбүккүнүй? Урук дьиҥинэн аһыы утаҕынан үлүһүйүү диэн суох буоллаҕа дии. Эдэр сырыттахха киһи улаханнык бырааһынньыктарга кыратык иһэҕин, арааһынай тохторго иһэҕин. Онтон уопсайынан күүскэ ыллаттарбытым диэн бу 15 сыл анарааччы түөрэтэ. Кэргэммиттэн арахсан баран икки оҕолоох оҕото хаалбытым. Ол хаалан бараммын дьэ били олоҕум табыллыбат иҥ курдук икки оҕолоохпун кыайан маннык оҕолорбун кыайан ииппэппин ин диэн били санаа-оноо киирэн онтон иһэр буолбутум. Онтон өйдөөбөккө хаалбытым, хайдах арыгыһыт буолан хаалбыппын. Били ол сылдьан хастара наркология киирэн Оттон иһин били быраастар туохтарынан кодировка диэн баар үһү. Оннукка тоҕо эрэ иһин биэрбит сурахтарын тутуһар этим. Онтон уонна сахалыы иҥин эмтэрэн көрбүтүм. Эмиэ кыра тулуйар курдук этим. Онтон иһин биир эргиллэн кэлэ турар, кэлэ турар. Кыратык туохтан эрэ хомойдум. Тугум эрэ табыллыбата, үлэм табыллыбата. Арай көрдөхпүнэ бары Тулабар дьоннор үчүгэй баайдык олороллор, мин эрэ олоҕум табыллыбат курдук. Онтон иһэн-иһэн чэ уопсайынан былырыын хаас эмиэ бэсилиэнэйин диэххэ наркологияҕа били сытан тахсыбытым. Онно тахсан бараммын психологка сылдьыбытым. Онно сылдьаммын сырыттахпына бу сообществоттан кэлбиттэрэ, кэлэннэр кэпсээбиттэрэ. Маннык сообщество баар диэн. Онно дьоннор программаны, специальный программаны бараннар арыгыттан аккаастаналлар диэн. Ну, урук истэр этим. Пока маннык истэригэр киирэн хаһан да истибэтэҕим хайдах дьоннор тииннээхтии арыгыттан аккаастаналлар диэн. Онтон Былырыын олох ыксаабытым, ханна да барар-кэлэр сирим суох. Бу арыгыбын тохтотуохпун баҕарабын, но соҕотох кыайбаппын арыгыны. Иннинэн боруулаан көрүөхпүн баҕарбытым. Бу сообществоҕа тиийдэхпинэ хайдах буолар эбитий диэн. Аны аан бастаан онно тиийэрбин кыбыстар этим. Баҕар билэр дьоммун көрсүөм, ким эмит ким эмит миигин билиэ иҥин диэн. Онтон онтукабын барытын этэргэ дылы туох баар кутталбын барытын этэр бэйэбэр тутан бараммын барбытым. Онно баран баран бу күн бүгүҥҥэ ыла чөл олоххо сылдьабын диэххэ сөп. Онтон аан үчүгэй диэн бу 12 хардыылаах программа. Ону барытын аастым, 12 хардыыны уонна дьиҥ маннык толкуйдаан көрдөхпүнэ мин урукку олохпор бэйэм сыыһаларбын, бэйэм алҕастарбын иһин кыайан толкуйдаабаккабын хайыр сылдьыбыт эбиппин. А бу 12 хардыылаах программаны ааһан бараммын дьиҥнээхтик өйдөөтүм. Бу киһи хайдах чөл олоҕунан олоруон сөбүй диэн. Онно Осын программаны ааһан бараммын үрдээҕин махтанабын. Онтон олохпор үрдээҕин көмөлөһөр. Билигин олоҕум олох этэргэ дылы хас хаамым аайы, хас хардыым аайы уларыйан иһэр. Уонна уопсайынан билигин чөл олоҕунан олорор диэн наһаа үчүгэй диэн. Бэйэм биллэҕин диэккинэн хаҥҥынан. Онтон бу мин олох иһэр этим уонна олох кыайбат этим диэн. Ол иһэр этим диэн эйиэхэ хайдаҕый? Бу хас бытыыкканый, буокка иһэҕин дуу, пиибэ иһэҕин дуу, ханнык көрүҥүн иһэҕиний, күн аайы иһэҕин дуу, күн өрүүр иһэҕин дуу, хайдах этэй? Хата аһыы-таҕа барытын боруобалаабытым диэххэ сөп. Ол тутулга суох били кыра кыраадыстаах, улахан кыраадыстаах диэн буолбатах. Урут киһинэн оттон туох диэн баар, били тохтообокко иһи диэн, запойный диэн. Мин оннук өр иһэр этим, онтон иһэн бараммын, тохтоон бараммын, иһин дьиҥинэн бэйэм бэйэм ханаабынан бэйэм туохпунан сылдьааччыбын. Үлэлии сатыыр этим, хамсыыр этим. Ин олохпун хадыр маннык этэргэ дылы арыччы хөргөхчүтэр этим. Онтон арыччы маннык туохтан эрэ кыраттан кыыһырбыта, туохтан эрэ хөргүнэҕин, тугун эрэ табыллыбат. Ону хадыра эмиэ ханаҕа оноҕо киирэҕин, онно киирэн бараҥҥын чэ бүгүн киэһэ кыратык иһиэм, Ханаабын кыратык ханаам кыратык сымныа диэбит курдук арыычча чэпчиэҕим онно таһасын үлэлии барыам диэн окко киирэр ол хымыйа албын булкуйбулаа дии ол кэнниттэн абарахтанаҕын онтон дальше бараҕын дальше бараҕын өйтөммүтүн уже ол аһытах киирбэт да буолан хаалар организмҥар онтон дьэ тохтуур Онтон эмиэ наркология, эмиэ капельница, онтон дьэ эмиэ үлэлээн-хамсаан хайа эрэ бириэмэҕэ оннук сылдьаҕын. Оттон хороҕор этэргэ дылы биир ыйын сылдьаҕын оннук чөл, онтон хороҕор буолла вообще оттон этэргэ дылы түөрт ыйга тиийэ оннук элбэх сылдьаҕын. Вроде бы барыта үчүгэй курдук, онтон эмиэ биир киэһэ биир вино Истэхпинэ тохтуу буолуоҕа дии. Онтукан ол биир киэһэ этэргэ дылы хас да хонук буолар. Ол ата чоҕуна эн уһун кэмнээхтик иһэр буоллаххына, үлэҕин иһин эмиэ көтүтэр буоллаҕын дии. Оннук. Онтон оҕолорун хайдах ылыналлар этэй итини? Саамай чугас дьонун. Оҕолорум оҕолорум кыра эрдэхпитинэ били көрөр бастаан көрөллөрүгэр просто били мама киэһээтин иһэр диэбит курдук үлэлиир-хамсыыр. Онтон ити ол этим 15 сыл анараа өттүгэр наһаа запойный иһэр буолбутум диэн. Онно иһэрбэр була оҕолорум уже улааппыттара. Оҕом улахан кыыһым оскуоланы бүтэрэн уже үөрэнэ барбыта. Уолум буллаҕына кыра оҕо сытан, но кини дэриэбинэҕэ үөрэнэр, интернакка олорон спордунан иин дьарыктанар иин этэ. Мин бу иһэрбиттэн алтаан кыыһым оскуоланы бүтэрмэн барбыта. Онно баран баран аҕаар иһэр кэлэ илик. Оннук оҕуру өйдөр онно. Үчүгэйдэн үлэлиир, хамсыыр, бэйэтэ бэйэтин көрүнэр. Ото сибээскит олох быстыбыта дуу эбэтэр кэпсэтэҕин? Сибээспин хаан да быспатаҕым. Биир кэмҥэ быста сылдьыбыта. Онтон төттөрү хайаабыппыт. Билигин былаана оҕом бу бу күһүн оҕобор кэпсээбитим бу маннык сообществоҕа сылдьабын диэммин. Оҕом үөрбүтэ, соһуйбута, конечно, билбэт буолла. Сообщество диэн баарын, уонна хаацка иҥин ыыппытым. Үөрбүтэ, мама молодец диэн. А уолум буллаҕыныттан ыал буолбута, сиэннэммитим былырыын. Онно били онтон ыла били сиэннэнэ бараммын тохтоотоҕум дии. Онно оҕом чувствуйдуур уолум маамам наар өйдөөх, билэр буолла дии. Маамам наар поддержкалыыр диэн. Ол иһин сыһыаммыт үчүгэй. Онтон ол кэмҥэ төнүннэххэ, холобура, иһэн бүт, маама тохтоо игин диэн көрдөһөллөр этэ да? Уолум били кыра 11 сааттан дэриэбинэҕэ барбыта үһү. Ол иһин кини хайдах эрэ аҕатыгар иитиллибитэ. Аҕатын кытта наара билигин да сылдьар аҕатын кытта. Онно кини Улаханнык оннук туох диэн миэхэ хайаабар этэ. Ну билэр этим. Мин бир эрэйэр буоллаа дии. Маамам оннук арыгыһыт буолбут дии. А кыыһым буллаҕына ити оскуоланы бүтэрэн баран били кини студенна сылдьар кэмигэр иһин били улаханнык көмөлөспөх буоллаҕым диэбэт да аһыы дьоммун. Онно ол хайыыр этэ. Хаһан арыгылаан бүтэҕин иһин диэн Ытыырбын ытыыр хоҥор этэ. Онтон бэйэтэ уже үлэһит буолан баран, уже бэйэтэ бэйэтин көрүнэр буолан, просто маннык редко эрэ маннык хайыыр, обращайся гынар диэбит курдук. Онтон иһээччи киһи. Бу баҕаран иһэр дуу, эбэтэр буллаҕына туох эрэ бу сатамматаҕын умна сатаан, умнулла сатаан иһэр дуу, туох төрүөт баар инньэ? Эбэтэр баҕарбатаҕын да үрдүнэн иһэр дуу? Онтон киһи-киһи арааһынайдаан иһэр. Мин, допустим, урукку олоҕум табыллыбатахтаан, оҕолохпуттаан иһин били оҕолорум миигин иһэрбин иһин билэллэр уже. Онтон хайдах эрэ олоҕум тупсуох курдук диэн иһэрим эбитэ буолуо. Но баҕаран туран иһии диэн эмиэ били эмиэ оннук баар буоллаҕа дии батта. Баҕаран туран иһии диэн аата эккирэтэн диэбит курдук да. Мин истэхпинэ үчүгэй буолабын, бэһиэлэй буолабын, туох баар били проблемаларбын барытын умнабын диэн. А на самом деле ол проблема ханна да барбат. Өссө истэҕин аайы бус улааттар улаатан иһэр. Онтон эн чугас маны эркиҥҥэр, урук аймахтаргар иэн иһэр дьон бааллар этэ дуу, суох этэ дуу? Аймахтарбар оннук иһэр киһи диэн суох. Мин уосан улахан дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтүм. Ийэм алта саастаахпар өлбүтэ. Ону миигин иитиэх биэрбиттэрэ ыалга, манна куоракка. Онно куоракка улааппытым. Оннуттан били кэлэ-бара то куоракка үөрэнэбин, то дэриэбинэҕэ аҕам тыыннаах этэ. Ол иһин ол иһин наар аҕабар бара сатыыр этим. Этэргэ дылы олоҕум аҥаара куоракка, олоҕум аҥаара дэриэбинэҕэ диэбит оннук улааппытым. Били биир маннык семья буолла, икки семьянан улааппытым диир курдук. А так бииргэ төрөөбүттэр оннук тарбар арыгыһыт иһин диэн суох. Мин аҕабын билдьирбинэн аҕам оннук улаханнык арыгы иһэр киһи буолбатах этэ. Бырааһынньыктарга иҥ били урукку кырдьаҕас дьоннор бырааһынньыктарга иҥ кыратык иһэллэр дии. А бииргэ төрөөбүттэрим оннук аһы тоҕонон үлүһүйбүт киһи диэн мин эрэ Этэллэр дии холобура оҕо сааска киһи туора улахан кыһалҕаны көрсүбүт буоллаҕына, онтукатын умна сатаан, умнулла сатаан бу улааппытын кэнниттэн ол дьайар диэн холобура это детская травма диэн нууччалыы эттэххэ. Баҕар оннук буолуо дии санаабаккын? Оннук буолуо, потому что мин ити хардыыларынан баран истэҕим аайы ол били урукку туохпун барытын санаабытым. Хаттаан олорор курдук буоллаҕа дии. Хаттаан олорор курдук туох баар олоххун барытын туох диэн били инвентаризация диэн буолар ээ программаҕа. Ньуччалыы буолла программабыт ол иһин инник тыллар ньуччалыынан хайыы өйдүүбүт Ону хана олохпун маннык аһыналаан көрбүтүм кырдьык кыра эрдэхпиттэн ол били ыалга иитиллээн били онно оттон травма ылбытым буолуо. Онно Баҕар хайдах эрэ били бэйэҕин итэҕэс курдук сананарым буолуо дуу? Ол санаан, оҕо санаан хаалан хаалбыт, олохсуйан олорон хаалбыт буолуон сөп буолаа дии. Оннук буолуон сөп дуу? Онтон оннук ити ыалга иитиллибит киһи диэн олох атын буоллаҕа диэбит да иһин биир били бииргэ төрөөбүттэрим буолбатах уонна эйигин төрөппөтөхтөр ол төрөппүттэр били этэргэ дылы эн кинилэргэ иһиммит туора курдук көстө буоллаҕым дии. Вот. Оттон улаатан бараммын наар бииргэ төрөөбүттэрбэр тардыһар буолбутум. Ити особенно оскуоланы имтэрэн бараммын. Онтон дьэ иһин били бииргэ төрөөбүттэрбэр тардыһан, кинилэр кинилэри кытта тэҥҥэ били Тэйиппэтэхтэрин, үчүгэйдик ылыммыттара. Кыра эрдэхпиттэн илдьэһэр дии. Хааммыт кыра оҕо этим, ол иһин аҕам миигин наһаа таахтатар иҥин этэ. Ол иһин били наар кинилэр аттыларыгар иҥин улааппытым. Билигин даҕаны били бииргэ төрөөбүттэрбин эрэ кытта алтыһабын. Ол иитиллибит ыалым оҕотун кытта суох билсибэппин диэххэ сөп. Туох диэн баар дии? Эйгэ диэн. Эн эйгэн хайдах этэй холобура? Аттыгар баар дьүөгэлэрин, коллективын, эмиэ холобура киһини хайда эрэ били хайыыллар дьэ. Хайдах эйгэҕэ сылдьаҕын даҕаны эн оннук буолаҕын диэн. Оттон инни дииллэр диэбэтэх хайдах эйгэҕэ сылдьаргыттан иһин дииллэр, ону киһи били сөбүлээбэт эйгэҕэр иһин билсэҕин ол эйгэҕиттэн туора бараатыгын. Мин эдэр дьоммун этэргэ дылы үчүгэй коллективка үлэлээбитим онно арыгы иһэр диэн оннук үлэҕэ диэн ол Бу кэнники сылларга бу сообществоҕа кэлиэм эрэ иннинэ үлэлиир тугум коллективтар иһэллэр этэ. Ол иһин билигин вообще бу этэргэ дылы олохпун сыаналаан, олохпун үчүгэйдик ырытан, хайаан бэйэм дьиҥнээх бэйэбин дьэ билигин булан эрэбин. Инньэ гынан билигин урукку үлэлээбит үлэбин хаалараммын олох атын эйгэҕэ бардым. Этэргэ дылы Олоҕун уларыйар буоллаҕына, эйгэҕин эмиэ уларытыахтааххын дии. Аны буллаана ти 15 сыл анараа өттүгэр ол кэргэҥҥин кытта арахсан баран дьэ бу тостубут эбиккин дии киһи быһыытынан. Ол иһин аһыы утахха кэлбит курдук мин өйдөөтүм. Ити дьахтарга холобура хайдах дьайарый? Холобура итинник көстүү билигин күннэтэ баар дии, күннэтэ арахсаллар. Киһи хайдах инньэ буолуохтааҕый? Эн билигин бачча ааскар кэлэн олороҥҥун хайдах көрөҕүнүй? Хайдах сыаналыыгыный? Тугу сыыһа гыммыккыный? Отут бастатан туран ити аһыы-утах кимиэхэ да көмөлөспөтөҕө. Урук даҕаны, билигин даҕаны. Ону ити уопсайынан билигин эдэр чүөчэлэр, конечно, оттон олохторо табыллыбатах иһин чүөчэлэр бааллар. Билигин сообщество кэлэн бараммын онно-манна кэлэбин, барабын, истэбин инник наһаа элбэх инник олохторо били этэргэ дылы табыллыбатах чүөчэлэр бааллар. Ону главное оттон аһыы утаҕы иһиммэххэ эрэ наада. Онтон бэйэҥ кыайан ону кыайбат буоллаххына бу психологтарга иһин иһин уонна ол били эйгэҕин уларытаан иһин эрэ кыайыахха сөп. Так мин урут оттон оннук бастаан ол оннук иһэр туохха киирэ сылдьар кэммэр бу маннык сообщество баарын билбитим эбитэ буоллар сразу кэлиэм этэ диэн наар инник толкуйдуубун, но били этэргэ дылы биһи бэйэбит кэлбэппит биһини туох эрэ маннык үтэн-анньан аҕалар эбит. Били этэллэр дии, эн олоххор били хаамай куһаҕаны көрбөтөххүнэ үчүгэйгэ, үчүгэйи көрбөтөххүнэ онно уже тардыһыаххын баҕардаххына эйигин тоҕо эрэ онно ыытар дии сырдыкка. Оттон аһыы тоҕо билиҥээҥҥи туппатыһа сылдьар дьоннор эмиэ бааллар. Онон кинилэр просто билбэт буолуохтара дии. А мин бу ол истэммин, тиийэммин онно боруобалааммын этэргэ дылы бу чөл олоҕунан олорор дьон ордук эбит диэн санаа киирбит. Сыаналаатаҕын дии, тэҥнээтэҕин дии. Онтон испит туруккар эн хайдах буолааччыгыный? Холобура, киһи уларыйааччы, өр кэмҥэ иһэр киһи били туохха даҕаны араас туруктарга киирэр дии, горячкалыыр даҕаны, ону-маны көрөр да, истэр да буолар. Эн ханнык туруктарга киирэн таххааччыгыный? Онтон нарколог быраастар этэллэринэн, аан бастаан наркология тиийбиппэр иирбиккин дии диэбит. Онтон билигин санаан көрдөхпүнэ кырдьык иирбит эбиппин. Киһи оннук ити белый горячка диэн ааттыыллар дии быраастар. Ну, не знаю, туох диэн ааттыылларын. Хайсар стадия иҥдиллэр. Онно буоллаҕына киһи мээнэ маннык резко тохтоон биһэҕин дии. Арыгы иһэн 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 бараҥҥын все уже тохтуубун кыайан киирбэт диэн тохтоон ол тохтообут момеҥҥар эйиэхэ. ли тугун то ли этин саҕан арыллар дуу, хайдах дуу чугасынан ону-маны истэр буоллаҕын, ону-маны көрөр буоллаҕын ити хаамай кутталлаах ол баар. Биирдэ наркология киирбиппэр миин вообще биир күн баайым испиттэр ороҥҥо, тута бу оннук этэргэ ол ыарыы оннук киирбит. Билигин санаан көрдөхпүнэ мин оннук олох төннүөхпүн олох баҕарбаппын, оннук иккистээн оннук ааһыахпын олох баҕарбаппын. Я вообще кимиэхэ да баҕарбаппын оннук ааһаллар. Ити диэн вообще кырдьык иэдээн. Ити барыта арыгы инникке тиэрдэр. Маннык бу бүтэһиккэ ыйытыахпын баҕарабын холобура биһиги кэп-кэбитигэр оттон амсайар, иһэр дьон, арыгыһыт дьон баар дии. Хайдах сыһыаннаһыахха нааданый бу иһэр дьоҥҥо? Биһи эрдэттэн сэрэтиэхтээхпит, санатыахтаахпыт, этиэхтээхпит дуу? Бу мин арыгыһыппын диэн долҕойдоругар түһэрин курдук хайдах сыһыаннаахтаахпытый иһэр дьоҥҥо? Көмөҕө наадыйаллар да туораттан. Туораттан көмөҕө наадыйар киһи конечно баар ээ. Ону билэр киһин буоллаҕынан эн биһи анонимнаспын арыйбаппыт ол иһин. Кинилэргэ оннук сиргэ совет биэрэн иһин дьэ хайыыр туохпут суох. Просто кэпсиэххэ сөп. Маннык программа баар диэн, маннык сообщество баар диэн. Мунньахтар буолаллар, группалар буолаллар, маннык төгүрүк остуол кэпсэтии иһин баар оннукка тиийэн хайыаххын сөп диэн просто кэпсиэххэ эрэ сөп. Холобура мин коллегам дуу эбэтэр ким дуу аймаҕым дуу иһэр буоллаҕына инньэ диэн этиэхпин сөп диэн. Баар кэпсиэххэ сөп, конечно. Но бэйэбин арыйбаккабын эрэ оннук баар үһү иһин диэн передачалар бааллар иһин диэн кэпсиэххэ сөп. Ону көрөннөртөн ылынар киһи ылынар, ылыммат киһи ылыммат. Сөп, онно билигин оттон туох былааны туруораҕыный бээҕэр бу биир сыл чөл сырыттын? Былаан диэн оттон бу сообществоҕа кэлиэхпиттэн биһиэхэ туох диэн баар били кэлэр көлүөнэҕэ көмөлөһүөхтээхпин диэн сөп. Мин бу сообществоҕа кэлэн бараммын бараммын Дальнай Востокка улахан форум буолбута анонимный алкоголиктар сообществолара. Ону баран көрбүтүм хайдах буоларын, дьоннор хайдах курдук маннык өр сылларга чөл олоҕунан олороллорун, кинилэри кытта билсэн, кэпсэтэн, кинилэр опыттарын истэн, допустим, Намҥа сылдьыбытым, онно били социальнай үлэһит ыҥыра сылдьыбыта чүөчэ опыта наада диэн. Ону таххан бэйэм туспунан кэпсээбитим. Онтон ити реабилитационный центрга сылдьыбытым Кангалааска. Онно эмиэ элбэх чүөчэ баар. Киирэннэр эмиэ урукку олохторуттан чөл олоххо тардыһар чүөчэлэр. Олорго эмиэ бэйэҥ опытын кэпсиигин. Хайдах курдук бу сообщество, группа, программа көмөлөһөн эн бу чөл олоххо тардыһаҥҥын атын дьоҥҥо көмөлөһүөххүн баҕараргын кэпсиигин. Бүгүнүттэн ыҥырыыбытын ылынан аһаҕастык бэйэн олоҕун туһунан, оннуттан арыгы содулун туһунан бэйэн санааларгын үллэстибиккэр махтал. Өссө даҕаны оттон чөл олоҕун салҕаннын, Өссө эйиэхэ спорт кэллин, оннук баҕа санаабын этэбин. Оннуктан оҕолорун, сиэннэрин ортотугар сылдьан дьоллоохтук олороргор. Баар кыһалҕаны арыгы көмөтүнэн киһи хайдах да гынан суох гыммат уонна соппот. Онон толкуйдаан, аһаҕас буолан, санааны үллэстэн, чугас дьону кытта, оҕолору кытта бу арыгыга умайбакка эрэ атын өттүнэн чөл олох диэки көрөн, спордунан дьарыктанан, сөбүлүүр дьарыгы булан, тулалыыр эйгэҕитин көрүнэн сырыттаххытына, бу маннык кыһалҕа эһиэхэ. кииримиэн сөп. Атын өттүнэн барыан сөп, атын өттүнэн саҕыллыан сөп. Бэйэ-бэйэҕитин харыстаһын, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.